Tere päevast kõigile ja ma proovin siis teha võimalikult kiiresti, et saaks kõik sööma minna, aga et vaatame, kuidas see õnnestub. Ja keskendun ma siis rohkem sellele, et mida ma teen oma igapäeva tööks. Et siis proovime kiiremini üle minna nendelt slaididelt, mis on sellised üldisemad. Aga alustuseks tahaksin öelda, et kuna väga tihti kasutatakse läbi segi opiaat ja opioid mõistet ja minult on korduvalt küsitud, et mis vahe neil on, siis ma tegin siia sellise slaidi, kus siis igaüks saab ka hiljem pärast vaadata, et mismoodi neid sõnu siis kasutada ja mis oleks siis õige öelda. Opioid on üldisem mõiste kui opiaat. Ja opiaat on siis opiumi ühte alkaloidi või no morfiini derivaat siis, mida siis võiks kasutada nimetusega opiaat. Ja veel kord, kui siin on korduvalt juba räägitud sellest, et sõltuvus on krooniline haigus, siis ma tahaksin veel kord rõhutada seda, et tegemist on kroonilise ajuhaigusega. Ja opioidsõltuvus siis on selline krooniline ajuhaigus, mida põhjustab opioidide kasutamine ja tekitab see siis ajus neurokeemilisi muutusi ja need omakorda koos kognitiivsete protsessidega hoiavad siis üleval seda uimasti sõltuvust ja põhjustavad relapse. Ja sõltuvus koosneb nii, nagu on juba varasemalt välja toodud, nii psüühilisest kui füüsilisest komponendist. Ja laialt võiks siis opioidsõltuvuse ravi jagada võõrutusraviks ja asendusraviks. See, millega mina tegelen, on põhiliselt asendusravi, aga olen töötanud ka võõrutusravi kliinikus. Sõltuvuse raviga olen ma tegelenud viimased 3 aastat ja viimased 2 aastat sellest siis asendusraviga. Ja mis see asendusravi on? Et see on opioidi sõltuvuse puhul enim kasutatav ravivorm, mille raames viiakse siis sõltuvusega isik illegaalselt kasutamiselt üle legaalsele pikatoimelisele asendusravimile. Ja on olemas 2 ravimit, mille toime on teaduslikult tõestatud, need on buprenorfiin ja metadoon. Ja lisaks siis on viimasel ajal, ma võiks isegi öelda, et Helsingis rohkem kasutust leidnud ravimvorm buprenorfiin koos naloksooniga, mis on siis nimetusega suboksoon. Ma ei saa tegelikult rääkida üldiselt Soomes, sest et tegelikult Soome lõikes ravi väga varieerub. Ma ise olen töötanud Helsingi sõltuvusravikliinikus ja võõrutusravi osakonnas, seetõttu ma räägin rohkem sellest, mis siis on minu kogemuse põhjal ja mida ma olen seal näinud. Opioidsõltuvuse asendusravi alustati aastal 95 metadooniga ja aastast 97 buprenorfiiniga. Ja 2003. aastast on kasutusel siis kombinatsioonravim buprenorfiin ja naloksoon. Ravi on väga täpselt reguleeritud sotsiaal- ja tervishoiuministeeriumi poolt kehtestatud seadusandlusega, ja lisaks siis reguleerib ravi patsiendiga sõlmitav leping, mis tähendab seda, et patsient on nõus saama ravimid alati ühest ja samast apteegist. Need on alati ühe ja sama arsti poolt kirjutatud ja juhul, kui apteegist tekib mingisugune küsimus, kahtlus, siis on alati õigus võtta ühendust raviarstiga. Ja nii nagu ma juba mainisin, et ravimeetodid Soome lõikes erinevad. Millised need määrused on ja mis on need eesmärgid? Et eesmärgiks on ennetada ja vähendada sõltuvust tekitavate ainete kasutamist ja vähendada siis kasutamisega seotud kahjusid ning parandada patsiendi ja tema lähedaste toimetulekut ja turvalisust. Ja ravi eest on Soomes, see on üle kogu Soome, on samamoodi, et ravi eest on vastutav kohalik omavalitsus. Patsient peab saama ravile. Seaduse järgi peab asendusravi hõlmama nii, peab olema laiahaardeline ja peab hõlmama nii ravimitega ravi, ehk siis seda asendusravi, kui ka psühosotsiaalset rehabilitatsiooni, ehk kõik, mis sinna juurde kuulub, alates elukohast. Ja raviplaan peab olema alati tehtud enne, kui alustatakse ravi.
ja ravi eelduseks on see , et tegemist on pika protsessiga olnud , et inimene , kes jalutab tänavalt ja ütleb , et ta on 2 kuud kasutanud , siis asendusravile tema ei saa , et peab olema kestnud aastaid . ja ravimi saamine toimub valvatud tingimustes . Koju üldiselt patsiendile ravimit ei anta , et keegi ei saa minna ära metadooni purgiga või siis nende buprenorfiini tablettide või nii , nagu tänapäeval on enim kasutatud sublingvaalne vorm , et ka neid väga koju ei anta . ja nii , nagu ma juba mainisin , siis 3 ravimit , metadoon , buprenorfiin ja buprenorfiin naloksoon on enim kasutatavad . Metadoon on kõige vanem asendusravis kasutatud ravim ja siiamaani kasutatakse ka Soomes väga laialdaselt , et on metadoonil omad eelised , üheks eeliseks on hind , kindlasti võrreldes buprenorfiiniga , kui me võib öelda , et hinnaerinevus on põhimõtteliselt 3-4-kordne , ja aga miinusteks siis on see , et tõesti üledoosi oht on ja eriti siis , kui kasutada koos alkoholi , bensodiasepiinide või ka tänapäeval väga levinud pregabaliiniga . nii , siin on välja toodud veel metadoonist annused ja kuidas seda ravi alustatakse ja kuidas lõpetatakse , et need slaidid lähevad kõik üles , et seda saab siis hiljem sealt veel igaüks ise juurde lugeda , aga oluline on see , et patsienti jälgitakse pidevalt . ja kui tekib kahtlusi , siis saab ainet määrata verest . ja buprenorfiin on siis , see on Soomes enim levinud valesti siis kasutatav opioid . ja kasutatakse seda intravenoosselt , kuidas on ka siis tema efekt kõige parem , ja miks buprenorfiini võib-olla oleks , või miks oleks buprenorfiini parem kasutada asendusravis , on niinimetatud laeefekt , mis siis metadoonil puudub . et buprenorfiini saabub teatud tasemel selline piir ette , kus tema toime enam ei suurene . Et põhimõtteliselt väga raske oleks saada buprenorfiinist üledoosi . ja jällegi , kuidas need üledoosi juhtumid on tekkinud , need on ikkagi koos teiste ainete kasutamisel siis , et kas alkohol või jällegi see pregabaliin , ehk siis sellise nimega , nagu ma arvan , et paljud teda tunnevad , lüürika . ja buprenorfiin ja naloksoon kombinatsioonis suures osas Helsingis on nüüd üle mindud sublingvaalsele vormile , mis siis tähendab seda , et patsiendiga suhtlemise aeg lüheneb , kui järjekorras ootab hommikul 30 patsienti , kes peavad seda ravimit saama , siis tunduvalt lihtsam on anda neile ravimvorm , mis pannakse kas keele alla või siis põsele , sulab seal ära ja 3-4 sekundi jooksul juba põhimõtteliselt patsient seda sealt kätte ei saa kuidagi . ja seega võimaldab selle , et see kontroll ei ole niivõrd suur . aga jällegi , hind on kallis . Ja buprenorfiini eeliseks ja samamoodi selle suboksooni eeliseks on see , et kerge on lõpetada . Väga kiiresti saab ära lõpetada pärast ravi . Ja siin ongi , et miks siis on seda buprenorfiini on viimasel ajal eelistatud , ongi see niinimetatud laeefekt ja väiksema eufoorilise toime tõttu ning pika poolväärtusaja ja see , et seda võib ka anda mitme päeva annuse korraga . nii , ja nüüd ma räägiksin siis täpsemalt sellest , mida ma olen teinud siis viimased 2 aastat ja mismoodi on korraldatud asendusravile hindamine ja asendusravi Helsingi linnas . Tegelikult väga paljudes teistes kohtades on see ka nii , kuid ma ei saa seda siiski üldistada seetõttu , et on kohti , kus ma tean , et on hoopis teistmoodi . Sõltuvushäirete ravi Helsingis on 4 erinevas kliinikus ja lisaks sellele siis
on selline keskne koht nagu sõltuvuspsühhiaatria kliinik. Kahjuks peame ütlema, et aastast 2016 on selle nimi muudetud, et see ei ole enam sõltuvuspsühhiaatria kliinik, vaid tegemist on nüüd asendusravile hindamise kliinikuga. Põhjus, miks see on muutunud, on puht praktiline. Kui seal on sõna psühhiaater, siis peab seal töötama alati psühhiaater. Ja nüüd, kuna olukord on selline, igal pool, et raske on töötajaid leida, siis et saaks sinna üldse arsti, siis tegemist on nüüd asendusravile hindamise kliinikuga. Ja varasemalt on seal olnud alati peaarst, peaarsti asetäitja, vanemõde, viis õde, kaks sotsiaalterapeuti ja ravijärjekorra koordinaator. Ja siis arst. Lisaks on Helsingi patsientide ravi tagatud alkoholivõõrutusosakondadega, kus on alkoholivõõrutusosakonnas 20 kohta ja 15 kohta on siis eraldi võõrutusosakonnas, kus on uimastisõltlased ja sealhulgas ka ravimsõltlased. Ja lisaks rehabilitatsiooniteenust pakuvad kaks keskust väljaspool Helsingi linna väga kenades looduskaunis kohas on need mõlemad ja ravi pikkuseks seal on kuskil 6 nädalat. Teatud juhtudel on võimalik ka ravi pikendada, aga ravi soovitus algselt on 6 nädalat. Ja kõrgem etappi haigla on Helsingi ülikooli haigla ja linn või siin kohalik omavalitsus ostab teenust veel erafinanseeringuga ettevõtetelt. Ja selle eest siis, nii nagu ma ütlesin, tasub kohalik omavalitsus. Ja kuidas patsiendid tulevad? Patsiendid tulevad saatekirja alusel. Saatekirja võib kirjutada ükskõik millise eriala arst. Esimesele vastuvõtule, mis on õe vastuvõtt, pääseb 3 nädala jooksul peale saatekirja tulekut. Patsientide vanus varieerub. Minu kõige noorem patsient on olnud 21-aastane, kellel on olnud ta oli alustanud 13-aastaselt ja kõige vanem on olnud 62-aastane. Ja muid alaealistel asendusravi üldiselt ei rakendata, aga teatud juhtudel on erandeid. Oleneb sellest, kui pikk on olnud anamnees. Patsiendil on ravi tasuta, ei pea maksma ühtegi senti selle eest. Ei ole, mitte mingisugust oma vastutust ei ole mitte üheski etapis. Ja asendusravile pääseb 3 kuu jooksul alati peale seda, kui on hindamine läbi viidud. Ja sõltuvuspsühhiaatria kliinikus lisaks asendusravile hindamisele tegeletakse ka asendusravi alustamise, lõpetamisega, raskemate ravijuhtude jälgimisega ja ka konsulteerimisega, et raskemad juhud Helsingi linnas, siis alati on raviarstidel võimalik helistada sinna. Bensodiasepiini võõrutusega ja ettevalmistamisega asendusraviks. Ja nii nagu ma juba enne ütlesin, et alati on vajalik saatekiri ja enne kui hakatakse asendusravile hindama. Hindamine koosneb õe, sotsiaalterapeudi ja arsti vastuvõttudest. Õe vastuvõtt on 2-4, siin on välja toodud need, et mitu vastuvõtt on, ma arvan, ma ei hakka neid ette lugema, aga ühel patsiendile keskmiselt kestab see protsess kuskil 1-2 kuud. Aga teatud juhtudel saab ka kiiremini, aga selline keskmine on umbes natukene üle kuu. Ja eesmärgiks siis on patsiendi anamneesi sõltuvusproblemaatika täpsustamine ja lõppeesmärk on siis, et saaks patsiendile õige ravimi ja ravimeetodi ja õige kliiniku. Ja mitte kunagi ei tee ükski tiimi liige, ei tee otsust üksinda, et alati on meeskondlik otsus ja neid tulemusi alati käsitletakse kogu meeskonnaga. Ja kuidas see hindamisprotsess siis algab, et esmane õe vastuvõtt, kuhu siis see patsient pääseb 3 nädala jooksul, õde täpsustab sõltuvusproblemaatikat, vaatavad koos läbi saatekirja, miks ta on saadetud, mis on saatekirjas välja toodud, räägitakse sellest, kui kaua ta on olnud sõltlane, millist ravi on varem proovitud,
kas ta on olnud haiglaravil, somaatilistel või psüühilistel põhjustel ja lühidalt ka perekonna anamnees. Peale seda vaatab ravimeeskond selle esmase hindamise läbi ja teeb selle põhjal otsuse, kas patsient saab üldse edasi selle hindamisele. Juhul kui seal puudub varasem võõrutusravi, siis patsient läheb kõigepealt võõrutusravile. Saadetakse osakonda, kus ta proovib siis sellest ainest, opioidist saada lahti teiste meetoditega kui asendusraviga. Ja kasutatakse võõrutusravis samamoodi rahusteid, uinuteid, vererõhustabilisaatoreid, et siis ei ole kasutusel asendusravi ravimit. Ja mis võiks jääda meelde on see, et ei ole mitte kunagi siis esmane ravimeetod. Ja dokumenteeritud võõrutusravi olemasolul ja kui mingisuguseid muid vastunäidustusi ei ole, patsiendil ei ole sellist kiiret sekkumist vajavad kroonilist haigust, siis alustatakse hindamist. Muidu saadetakse edasi ja suunatakse edasi teistele arstidele. Ja mis siin on veel kord siis välja toodud seda, et milline, mida õde küsib. Ja selle jaoks on kasutusel erinevad ankeedid, aga lõpptulemus peaks olema see, et selle hindamise tulemusel on võimalik alustada ravi nii psüühilist kui, ühesõnaga üks kõik, kes võtab selle paberi kätte, ta saab aru, milline on olnud patsiendi taust, milline on olnud tema lapsepõlv, millised on tema praegused harrastused, seda, kas ta on käinud sõjaväes, kas tal on autojuhi load, kõik peaks olema sellest paberist tegelikult leitav. Ja koostöös siis õe sotsiaalterapeudiga ja arstiga siis see valmib see hindamine. Aga mida peab tegema arst nende kahe vastuvõtu jooksul? Arst peab käima läbi kõik need eelnevad hindamistulemused, vaatama, mida on teinud õde, mida on teinud sotsiaalterapeut, mida on küsinud, täitma ära, kui on juhul, kui on jäänud midagi küsimata, küsima ise, enne arsti vastuvõtule tuleku patsient käib ära ka laboris, võetakse analüüsid, arst saab ka need üle vaadata. Kindlasti on tähtsad küsimused infektsioonhaiguste kohta, et kui Eestis räägitakse HIV-epideemiast ja siis ma võin öelda, et mina viimase kahe aasta jooksul olen leidnud, minu vastuvõtul on üks juht olnud Helsingis. Küll, aga C-hepatiiti on väga harva, kui seda patsiendil ei ole. Et väga paljudel patsientidel on see hepatiit. Lisaks kuulub siis arsti tööhulka see, et ta teeb võimalikult korraliku neuroloogilise staatuse, psüühilise staatuse hindamine ja kuulab südankopsusid, katsub kõhtu, vaatab üle hammaste seisukorra ja dokumenteerib süstejäljed. Ja kõige selle, mis see eesmärk on, on siis see, et sobiv ravim patsiendile leida ja ta saaks võimalikult kiiresti ravile. Ja juhul, kui näiteks psühiaatrilisi probleeme ilmneb ja tegemist on näiteks raske isiksushäirega, siis saadetakse üldjuhul edasi kõrgema etapi haiglasse. Ja mitte kunagi siis ei ole see ainuisikuline otsus, alati tehakse meeskondlikult, kuulatakse patsienti ja selle põhjal siis otsustatakse, et mis võiks olla tema jaoks sobiv ravimeetod. Et see ei ole nii, et kuna see võib olla vabalt kas metadoon või võib see olla suboksoon, kus on siis need kombinatsioonis ravimid. Ja hindamise põhjal tehtud otsus ei ole mitte kunagi absoluutne, vaid tähendab seda, et igas ravietapis võib selle ravime ära muuta. Ja eraldi grupp on HIV-positiivsed patsiendid, kelle ravi toimub kindlaks määratud kliinikus ja tihedas koostöös infektsionistidega. Ja siin on siis ära toodud küll soome keeles põhimõtteliselt siis selle hindamise kava, kuidas see peaks toimuma. Et kokku võiks siis olla, kuna tänaseks päevaks on sellest kõige lõpust sealt loobutud, et sellist kontrollkäiku enam ei ole, siis põhimõtteliselt võiks see umbes 9 korraga võiks saada selle
9 etapiga läbida selle hindamise. Ja peale hindamist peab saama patsient 3 kuu jooksul ravile. Ja viimasel arsti vastuvõtul koostöös patsiendiga tehakse raviplaan ja seal on ka esindus, selle vastuvõtul on kutsutud ka siis ravi teostava kliiniku esindaja või tulevikus patsiendiga tegelev õde. Ja enne seda, kui patsient saab ravile, juhul kui tal peaks olema kaasuvaid sõltuvusi, proovitakse seda eelnevalt kontrolli alla saada, alustada võõrutust, näiteks bensodiasepiinidest, ja see kestab siis maksimaalselt 3 kuud. Ja millal ravi alustatakse, seda otsustab, kuna nüüd on sellest kontrollkäigust loobutud, siis seda otsustab ravi teostav kliinik. Ja ravi lõpetamine, patsient on paranenud, ja see on selline, mida küsitakse, et millal on paranenud. Aga kui patsient tunneb, et ta tahab selle ravi ära lõpetada, ta on valmis proovima, kuidas ta saab hakkama ilma ravimite. Kliinikupoolseks ravi lõpetamiseks on see, et patsient ei käi ravil, ta on ähvardav, selgub, et ta müüb ravimit, ta on korduvalt petnud personali, ähvardanud personali või on olnud füüsiliselt vägivaldne. Et selline, see on väga kiire lõpp, kui patsient näiteks läheb teise patsiendiga kaklema võõrutuslavi kliiniku koridoris. Üldiselt proovitakse polikliinikut vahetada, viia üle ta teise sõltuvushäirete kliinikusse, kuid väga tihti see enam tulemust ei anna. Ja kui patsient keeldub ravi vahetamast või üle minemast teise kliinikusse, siis ravi lõpetatakse. Ja see, mis võiks jääda siit meelde, on see, nii nagu ma juba korra ütlesin, et asendusravi ei ole mitte kunagi esmane ravimeetod. Ja natukene siis statistikast ka, siin on välja toodud erinevad polikliinikud, ka arvan, et siin on võib-olla isegi kokku on umbes 800 Helsingi inimest praegusel hetkel asendusravil. Ja eelmise aasta jooksul on tulnud siin on saatekirjade arv, eelmise aasta jooksul tuli 138 saatekirja ja 2014. aastal 113 saatekirja, et mul on olnud siis au kohtuda suurema osa nende inimestega. Ja nüüd 2016. aastal on juba 57 saatekirja, et kogu aeg tõusvas joones. Ja kokku umbes 800 inimest ja populatsioon on natukene üle 600 000. Ja tegelikult neid, kes ravi vajavad ja abi vajavad, on veel palju. Ja selline, siin on iga üks omamoodi sõltlane. Ja miks on siin toodud see, et everybody lies, on olnud ka sellised juhtumeid, kus patsiendi ravi on lõpetatud seetõttu, et ta on valetanud. Et ma isiklikult ei pea seda õigeks, sest et seda võib juhtuda iga ühega. Aga ma tänan tähelepanu eest ja head lõunat!